بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dari mga sila imaalop ha waktu na to ini, yan kamu ha wala malayo. Murah-murahan ya rin na isab kita rihilan sin Allah ta'ala kalasig. Biya malukay ako wala naka ini lingkod halin lingkuran ini. Sabab si biya mga aun niyanam tiyo. Alhamdulillah biya aun lang tabiya gimamgam na insyaallah ta'ala. Kalau manu itu yan na in program na to insyaallah. Waktu ini tagnaan na to in pengajian na to tafsir sin Quran Mahamulya. Tagnaan na to daing ha Suratul Rahman. Mapatut subay kita rito magna. Sabab din di raisab kita tiagnaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Parman niya, Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allama al-Quran, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Ar-Rahman, ngan sin Allah subhanahu wa ta'ala, Tuhan Rahman. Amunain sa lagu-lagu ngan kaya lukis Asmaullahil Husna. Panagnaan lang ta sa lagu-lagu daing hakatan kangan-nganan buat malaingkan in kalima Allah. Amin nakatayim bawaw daing hakatan. So lang ta in dua ngan sin Allah Ta'ala Allah iwan sin Rahman. In ini di sila magbutas hakatan pakarajaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di man jarima butas siya. Sabab in pagyanon lang niya Allah taqtadil khawf. Kagunahan sin ipon subay hitukbal in pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala katan waktu. Amin subay tutog halam sin bigi jantung niya. In Rahman taqtadi ar-raja'. Amin hulat-hulat sing kita in rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala bangway rahmat niya na wayron kasungan sing kita kasanangan haadlaw gana-gana. Na in ini murah-murahan lang ta pagka tumagna kita ri sabab yari ray sabing panagnaan niya in Tuhan Rahman amo na yung piyagmungkir si mga ini Arab atin po nakauna, hindi sila ini magkahagad aun Tuhan Rahman in sampay hawakto na aun imbiya mga sung pagsulot sin mga sila iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hawakto naghinang sila sin biya mga pagsulutan in Ali radhiyallahu ta'ala anhu siulat nga tiagnaan sin Bismillahirrahmanirrahim. Pagdungog si Suhail ibn Amr, nagmungkir siya di tumayma. Banglaw niya, in kami kimahakad sin aun Tuhan Rahman, nari na sa kita niyo mabihay ni. Di kita mahiluhala, di kita niyo makapagsagga. Sumakawa, inyan di kami tumayma. Inagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Ali, laong na ya Ali, bang biakato, papasain nganyan. Laong sin Ali radhiyallahu an, di ako makagaos mapasingan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yaon ko nakiarukot,
di ako makakaus. Nalong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam arini. Kung di ka to pakitaan ka ko how no siya. Tudluan ka ako in mag-iris kaniya. Ganti ilong niya sin Bismikallahumma. Sabab amuad ting kabiaksahan si mga Quraysh in sila nangangahakad day sab aun in Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasawabit to amunain na aun in mga kasulatan in kasulatan at iniri na sila magbuno halom sinang po tahon. Dalam simbihad to ingkatan tan sulat dain ha Quraish katan. Sila in nagdihil simpikilan siulat na hadya katan tan ubos sin siulat yadto piyag sainan nila nakatan in bunga singkatan piyag unuhan yadto bunga pamarayaw katan pa Muslim. Ang buok ding ha mga siulat dito ingkatan laungta ini nakasod pa agama Islam na inyad to katantan ini at iniaon na pagbutasan pagsilangan sin sila. Inahinang na Muslim akad na Rasul sallallahu alaihi wasallam in kafir lang ta dito. Na banglaw niya aon dahing ha mga kafir yaon bat karna nagpinda yung pikilan, nagkupor, nagbalik, pawalikon madto pa Quraish. At ini in mu'min pa karon na madto pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang buok wakto hawak to lang ta in Umar ibn al-Khattab biya mga imiyan siya nari manjari bang biya kato. Diyan manjari sabab na in sila nakasud na paagama. Pagkuan bihan natin inimihlukuman kanila amunain Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nadi lang sin Rasul kadto ina. Mahita. Sabab maguno pa kaw ayupot hatao nagkupur nagbalik ubusin pag-iman. Sabab mo hukuman niya bang haturan sara bang siya nagmurtad dihilan da siya tu adlaw bang siya tumawbat in hukuman suway siya patayon. Bihan. Namaraw pa sab dito na kanila. Bihan na in uno niya. Sarta in amin katantan bang aun mahinang Muslim hasusungon mapuas simpagsulutan nito di naman jari pakadtuon para Rasul sallallahu alaihi wasallam doon dakatan ha Makkah. Amad tindeng ha mga piyag sulutan. Matao din namin yadto ri tanahilamod sabab inyad to makakuan sin waktu ta insyaallah subhanahu wa ta'ala. Na in Tuhan Rahman inireng ha mga ini kakunahan sing kita sukaton pabaranta supaya in Allah subhanahu wa ta'ala lumasakato. Kakunhan ta in ulong iban lasasin Allah subhanahu wa ta'ala. Tumakawa aun siya aturan. Subay mo rin sab hinangon inaturan niya puno kaw lasahon sin Allah ta'ala. Inyang katan biyabay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Subay kaw malasah piyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Subay mo ugon in lasa sin Allah ta'ala biya sin ug mo hakatan piyang daakan sin Tuhan Rabbul Alamin. Bang mo siya iog naroon hayan tumubo in lasa sin Allah ta'ala kay mo. Nabang kau piyaw-piyaw sambil pagsambahayang biha intaw katanid to na ini timitindog ng sambahayang yon naman kau ini hinang sin indigenous na mahunit in lasa sin Allah ta'ala rumatong kato. Bihan. At inesubay kita mataw kasi himinang sin inidakan sin Allah ta'ala supay sab in lasa sin Tuhan Rabbul Alamin yaon tumutog kato. Amarating kakunahanta sing kita. Manjari in mga inilong ta aon ini piyag silangan sin pag-ianon long niya Rahman iban sin Rahim. Sibuk-sibuk siyangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Asmaul husna in ngan panagnaan amunin Rahman in sumuno kaniya Rahim. Asmaul husna aun siya piyagbiddaan sin amin duain in Rahman laung si mga sila nakapangadji ini sarf na in Rahman
daing haamuin wajanan sinlaw niya pa'lan. At isim pa'lan ini bukon tutug. Dumatong kaniya biya sa upama ini Rabban. At isim Rabban ini diugalan. Sa indugal niya puspus. Sa indugal yaon katantan sinsiyo-siyo aun katubtuan niya. Bang maig na indugal niya at ina mauno na. Ini wayroon na, malawa na. At niya inyad tukatan magkalawa. Bukom biya sin rahim, fa'il, in siya tutug. Tutug siya. Yaktadi al-istimrar. Wad-daymuma, pag yanon sin bahasa Arab. At niya tutug, inyaon. Kumakawa inyaon, haadlaw akhirat. In Rahman, di hadunya, nakabutang. Magad siya paglunsin gumi, malawa inyaon katan. In Allahu Ta'ala, yaon kaniya in amin lasayad to, di siya kasinguran sinpia panjarin niya. Sabab in lasa niya doon ha kalima Rahman, sibo in lasa niya ha bariman, iban sin, bukon bariman, iban kafir. Way piagbidaan. Pasal inya katantan dahing hamanga kitaon sinallahu ta'ala in makad hapang daakan niya iwan sindi. Bihan yan. Nabang siya sumulang hayaon na wayroon. Naman jari mga ini bang talawa kon long ta halong sin Quran mahamulya doon hayaon in kalima long ta Rahman kabaakan mo halam sing Quran in taod niya kay mantag pito nasabot siya. Puas in basmala. Wala mo sin basmala. Sa amin halam sing Quran kaya to wala in taod niya nasabot siya nakakay mantag pito. In Rahim wayresab lamikyan lamod sin basmala nakakasiyaman taglima siyabot doon hayaon. Na intungod pa basmala makaunarain kaniya Bismillahirrahmanirrahim yaon in di magbutasin Rahman ibansin Ar-Rahim. Damikyan in Rahman iwan sin Rahim, nagagad sila karwa, halom sin ini Quran kabaakan ta, in taod niya, doon hayaon, Hasuratul Baqarah, hambuok, Hasuratul Namal, Hasura Fussilat, iwan Suratul Hashr. Upat. Puasin, basmala. May takupyo asin basmala. Sababin basmala, pangitaan siya sin ini surah, pag ginibidda sin surah, dahing hambuk surah. Bihayan. But hambuk dahing mga riwayat, biyata kato, dahing kan Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, qal, kunna la na'lamu bidayata wa nihayata surah min al-Quran hatta nazalat Bismillahirrahmanirrahim. Di namo long niya masilang in tungod pa amuin panagnaan sin sura iban sin hinapusan sin sura subay na siya ni maogin Bismillahirrahmanirrahim. So ang dihadto nakapila ni maogin Bismillahirrahmanirrahim. Nakahanggatos taghang po tagtu. Ni maogin basmala. Yanaog sin Allah subhanahu wa ta'ala, nakahanggatos taghang po tagtu. In surah halom sing Quran, hanggatos tag, hang po tag, pila. Hanggatos taghang po tag, upat. Ni maog, in basmala, nakapila, nakahanggatos taghang po tagtu. Ang biyado ko lang hambu. Kulang siya hambu. Hauno siya nakabutang, yaon na suratun Namal.
Suratun Namal, farmansin Allah subhanahu wa ta'ala, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sujukop da siya, mayta. Sabab aon da yung hahambuk, long nangyanan sura, tumagawa ing kamatauran da yung mga ulama, liyamod nila hasura na kauna rin kaniya. Amo na in sura, Baraah. Wayron basmala niya. Sabab mayta ito. Di manjari magsuno in kalima Baraah, iwansin basmala. Bismillahirrahmanirrahim. Biya day sabsin, Suratul Fatiha, kabaakan niyo, lawakan niyo yan. Aun siya 7 huruf, wala doon ha, Fatiha. Aun siya 7. Kay in huruf, sin bahasa Arab, kauhaan tag 8 huruf. In kauhaan tag isa, amura in kialokis halon sin, ini Suratul Fatiha. So, aun siya 7 wala kialamod. Hambok na rito in Jim, mayta. Jim, Jahannam. Dha. Fi dhillin 3 syu'ab. Amuin 1. Kuansin ini narka. Katigid luman. Halawon sinar ka Jahannam. So, ingkatantan, 7 huruf yadto, tumagna siya, haamuin kabtangan bukon marayaw. So, imana niya, hisiyo-siyo, in namamagbog sin Suratul Fatiha, ihinang niyang katan, amuin piyang hindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon sarta piaganggaw taan niya, di siya lumabay doon hapito huruf yaw. Maana niya, di siya siksaon doon. Nawang mo yung pasaran, di mo ayuputon marayaw. Naon, wakto lumabay kita. Sabihan to. Wa na'udhu billahi min dhalik. Bihan. So, Ar-Rahman, allama al-Quran. Ubusingan sin Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman, magtuwi siya, allama al-Quran. Sumunok kaniya, khalaqal insan. Nakahulihanin, pagpapanjari hamano siya. Nakauna impanghindo sing Quran. Mahita. Sabab bukon sa jamano siya in nakaingat sing Quran. Kataan simpiapan jari sin Allah subhanahu wa ta'ala, nakaingat sing Quran. Sarta, nananasbi pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Wayron piapan jari sin Allah ta'ala hang sunag ulo-uno buat malaingkan niya nananasbi pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kataan sin makhluk piapan jari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nananasbi pa Tuhan. Misan imba tuha daan niya on sisihod mo man tumari, takdukan mo pa. Nananasbi, sabay kita masipog. Paamin tiyakdukan mo yaon, giikan mo yaon. Sabi sila nanasbi pa Tuhan. Para halin sila, wala sila, dihilan, kapatut mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayron parsukuan nila sulka. Sampay biyayta pasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, indo ungol sin narka uno. Kaya tanyo saan? Uno. Ha? 2. Uno. Mano siya Ivan? Iwan bato. Tumakawa yung bato yaon, naguno. Nananasbay pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ka mo yan. Di hadon niya. Tumakawa adlaw akhirat, sila na hinangon ipagpakusog simpaso. Pagpakusog simpaso. Kumusog simpaso, bang siya bato. Ha? Ang kanil paghinangon sing kamaasan tabihan, ipagbutang bang sila mga magtugna, uno yung paghinangon nila sukol. Bato. Sabab malukay siya, maiging paso. Dihan.
Na misan bangka magtugna kaunon mo biha, doon nakabubutang, misan way nakahoy, miyatay ning kayo, masiim ba to yaw mapaso, umanok pa inuno mo. Intiyog na mo. Bihan siya. Narito hibot ang halawsin, narka sa babsin, kumusog pa impaso. Bihan. Sa babila nakas dito, amo na baran si Mano siya. Baran si Mano siya. Bang siya hiloon palaw medto, na malablab na. Ngayon siya nagtutulik, nagsisilawak sa sumakawa, mayroon na mahinang ni. Bang siya matunaw na, baddalnahum juludan ghairaha liyadukul adab. Gantian yung pais niya, simpais bago, supaya ka na naman niya to dimbisa, alam sinarka jahannam. Ngayon ka kunahan tamad to parahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma, biadinin ka dawhat na to sinulong kasi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari, in ngan sin Allah subhanahu wa ta'ala, rahman, iwan sin rahim, in puunan niya rahmah. Pagkasi, paglasa, pagulong. Yan. Na, in kalima rahmah, damikyan, nasabot alam sing Quran, nakakapituan tagsiyam. Sarta, aun doon biyay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kato niyo, paamin pagyanon long niya, rahmah. Sin Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna lillahi mi'atu rahmah anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal insi wal bahaim wal hawam fabiha yata'atafuna wa biha yatarahamun wa biha ta'atiful wahshu ala waladiha wa akharallahu 99 rahmatan yarhamu biha ibadahu yawmal qiyamah. In Allah subhanahu wa ta'ala, aun hambuk riwayat long niya, in rahmah syakaktuha isman min ismi. Wa man wasalaha wasaltu, wa man qata'aha qata'tu. In rahmah, tingi kulong niring hangan ko. Tingi ko rin hangan ko. Aun siya hanggatos rahmat. Tubusin ang tingi ito, wa arsala lil khalaiqi rahmatan wahidatan. Ampa niya, piya pagsawing katan, piya panjari niya. Amuin, makaingat, magpakaisin, pagulong, pagkasi, pagtulong tawang. Rahmat, hambuk dah. Amo na imbiya simbiya ita ini, yata'atapuna biha, wa yatarahamuna biha. Doon haon sila, magbahagi, ihipagkasila sa nila. Sa sumakawa, bang mukitaon, aon waktu, maingat pa maglasa in hayop, dahil si Mano siya. Maingat pa maglasa. Kapay biyeta di sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, misan lang niya inamuin, ini hayop maadlayaon. Bihan. Ang katon niya insiki niya rin nahigiik bang ganta kogdananin anak niya. Pasal sin ulong niya ha anak niya. Na ako naka-experience ako sin yan. Malago experience. Bata-bata pa ako. Inji mato, aun sapi sin ama na mo. Sapi. Bihan. Hambuk dengan mga sapi niya. Nag-anak. Niya tay nanak. Pagpatay sin anak. Long sinama na mo, magulang na mo. Guyura long niya madtupa dakat. Inuno. Inamin. Anak sapi. Giyuyod niya na. Pagguyod niya, inina sapi yaon, nagdakanan. Sampay nakapuklas siya rin hukot niya.
Kaya kay nina sapi, mural kaniya, madto parakat. Sampay inamin, inasapi yaon, sampay minuy na inamin kay manghud na mo, papay, yan ting sapi di makan parakat. Sampay amin di na makaabutin si kiniya habuhangin, ang pasya nagbalik. In sapi yadto, asal maam siya, kaya tanong rin maam? Ha? Tutut siya, at inakapanguraan mo, mapakay mo ning kabayaan mo, di na siya kasuukan. Bang nihati ko katumtumanin anak niya, madto si mimut pa aming kialigaran sin anak, ubos dumakan madtura pa amiin, dagat yadto, lumangoy madto palawod. Miabot sambil akon bayabayang katahon, di ka panguraanin sa piyat. So nahati ko kaya lupahan niya. Ang panagbalik yung kahalan niya pabihan. Yadto sapi. Nabihan, impag ka sila sa yadto, bahagi niya yadto rin nga amuin, dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ampain yadto, ayron yadto kaya lakihan kanila hadlaw akhirat. Kita'y maglaki hayadto. Kita'y maglaki. Naamo yan. Naman jari, langta, allama al-Quran. Khalaqal insan. Kaya panjari manusia haulihan. Daing sin, pag-ingat sin Quran. Kanaon waktu, manjari mo, ipanghindo in Quran, haamin wala pa siyagi mo kuwa maripa, lauman sin dunya ini. Taon hambuk, kitab nabasa ko, makajari siya hindo habata-bata, halawang patian. Bang siya umumul na hanggatos kauhaan adlaw. Baya-baya 4 bulan. Sa mayta, hawak tuyad to, inutok niya kwan na, jukop na. So, ininangon man, dyan mo hinduhan. Dahil mo magbisara anak, bang anak mo. Ngaji kita Quran ha. Na yung mga yan, kaya jimato yan. Limahil siya, bunal. Aun bihad to, jimato. Bata-bata, pag hindo mo kaniya, hawak to hinduan siya magbasa, ako na lang niyama. May misam niya butang po minit, kaya paghidya, ako na lang niyama. Makabasa na. Ayan, di mato. Matan. Na in Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaingatan niyo bang unuin panagnaan sura ni Maug para Rasul sallallahu alaihi wasallam bang una? Ha? Dito siya hakar hira. Unuin sura. Suratul Alaq. Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Unin agising Jibril kaniya, ya Muhammad iqra. Unin agising Rasul. Ma ana biqari. Sababin siya, ano siya? Ummi. La ya'riful kitaba wala al-qira'ah. Pagtawagon siya ummi, siya maingat magsulat, di siya maingat magbasa. Ba't ding mga sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, naglain sila pa Madina, ang po datag, unom mimaingat magbasa magsulat. Ang po datag unom, ding mga sahaba. Timaod, naaw ning pagpangadji nila, amin po asim bunuk habadar. Inkatan, nasaggaw nila pagbunuan, maingat magbasa magsulat, bang sila makahindo, hangpo, bata-bata, magbasa ibang magsulat, di na sila. At inaman, dyan na sila. Tubang sila mabaya mo na, dyan na pauyon. Tumakawain kamatauran din kanila, wala na miminoy. Simod na paakang Islam. Nahinang nasahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yan. Matao din di makaingat magbasa, di makaingat magsulat. Para Arab sila. Yan. Na,
Unoy narisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma ana biqari. Wa qala marratan thaniya, iqra. Qala ma ana biqari. Wa fi thalitha qala, iqra bismi rabbik. In qara'ta bismika anta, la tastati an taqra. Walakin, idha qara'ta biismillah, wa huwa alladhi yu'allimuk. Bang muwassaho na nga sin Allah subhanahu wa ta'ala, siya manghindo kay mo. Damikian ini, kaya sakupan ko. Di maingat magbasa, di maingat magsulat. Di hawla, magpangadji, pagpangadji na mo nakauna ito, halihal, maghihindo kami ito kusina. Nag-aadjal sa, yung naghihindo kamo. Ito siya nag-ulak din dito, ito yung basaw na mo. Biha, bang kami pala tunon, lang niya nalaton, nakawas sa ini. Sa kaingatan niya. Memorize niya. Biha. Na insiyayad to, baytanta na kamo amaon ko. Pangtungod hiyama minsan. Kakadto pa hulayad to, na nasusa siya rain, di makaingat masa. Di na siya maingat sumulat. Nasusa si mabaya na siya magingat. Sumagawa, inkyat to niya naghinang. Naghinang siya haot sin Makkah iwan, Madina. Nagitungan. Naon, waktu rin kami magpakadtubihan. Makalaway hadya kami, bang kami mag-umrah. Humapa siya harang. Maabot tumangis. Nagsusuntod ako. Da ako na ko hina, mangadji, inhinangon ko, maglawag bunga biyabas. Atawa, madto pa mga saw, mampalam, mamut. Bihad to hinang niya. Gantaon niya hadabang magwi na murid katantan ng Hawaii singuro, ang paisab siya makad. Biya sa kaulolain siya, nangangadji da. Napagkanto niya nagsusun na. Nalong ko ay mahinang kuri, ako makatawang kayo mo, yato kami malayo, yato kami madin. Ikaw riha, gitungan desert ini. Na, asusa, paglaway, bihaton hadya. Long ko pang lagkaw pikilan. Sambahayang ka po Allah Ta'ala. Pangayo ko tawang kaniya. Aun waktu hidayatan kau yan. Ang buok waktu, haupuon ko na yung bisara, paglabay na mo, ang buok waktu nagumra kami, nakakilahanin sa katan naman. Piyapaan na ko. Karikaw. Pagkanto na mo pa, quarter nila magtubihan, iambit na ako halima, kariba ko lang niya. So, alam ko ano ba yung pakita mo ka ako? Mahingat na ako lang ni Masa. Uy, isulong ko na ginu kayo mo. Allah. Biadil lang ko kaingat mo. Amon long ni natali ko bihan, paggaway ron makahindo ka ko. Pagkato ko pa Madina, miyadto ko palam si Masjid sin Rasul, di ako nagbisara minsan ako rin at magbisara Arab, di ako na nagkausog. Sinmabaya ko lang niya, Quran. Nalong niya, kami mo, Quran, mataod Quran, long sin Arab. Long niya amin malaggo. Nari lang may magkahati. Ihan balong niya, malaggo. Nalong niya, nakauroon. Yan, kawa na kaw. Na nagsignal na kami long niya. Pagkita ko sin Quran malaggo, kaya ako na long niya. Ang pakutyudluan ninyo. Na nakahati long, kayo mo na. Naubos long ko. Ang pakulong niya nami tape recorder. Ang pako nami, Quran namin jukop, hangpo tagwalo syarit. Musadyal, sin Quran. At iniyadihol Quran na. Pagdatong kulong niya pagkampo, bangway na hinang ko, buhion ko, kuhan ko bihan, iaalop kulong niya in Quran, amin dakula ayat to. Basahon bihan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Una kulong niya. Pag katumtuman ko yung alip, maraming hati kulong niya yung alipin niya on. Panagnaan yun, alip. Gusto mo na yun, marilong niya lam. At ina suratul Fatiha.
Sampay na uno niya. Nabihayaon, hambuk na imam. Dito wala na mo, ha, kuan. Dito halapa, bihayaon. Nakabasa na siya. Isa-isa niya. In Rasul sallallahu alaihi wasallam nahapal na yung Quran. Tidak siya maingat sumulat. Nahapal niya. Sa babisin naghindok. Allah Ar-Rahman huwalladhi allama. Tuhan Rahmanin naghindok kaniya. Nakaingat siya na masa. Nabi adin ning kita niyo aw naghindok kato. Turon na to nari. Dumungog marayaw. Dito may mamarayaw. Sinaon na maghindok. Inya to pero maghindok baran-baran. Sa sumakawa alhamdulillah nakaingat na masa. Biha. Khalaqal insan. Kaya panjari manusia. Nakauna rin sing Quran. Allamahul bayan. In bayan. Kamu nin pangaji. Pangingat. Manjari siya Quran. Manjari siya bukun Quran. Allamahul bayan. Biya ita ka to si mga ulama, si mga magkukuan, ano ba ini? Amuin kakabtangan kuan yan, marayaw. Ingat magkabtangan. Kaya si mga ini bangbiya di kato magdaman biha. Hindi kato kamaasan ta ingat magdaman. Kaya bihahon kabataan wayron na makaingat. Kamaasan da ko man. Damik yan day sabihin Arab. Bang buko namin turon pangadyon, di nila nakaingatan. Umbul hambukin Arab ha pagdaman. Sa babajaman sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si magpakpa puntukan yadtuin ingat sin Arab magpamisarahan. Yung kanilain balaga, yung kanilain ini i'rab, yung kanila katan. In Arab. Umulambok, sampay kaya lukis salam sing kitab. Sa kitab-kitaban. Silain maingat hakabtangan, magkabtangan, magtuwihan. Na, lang niya, inna minal bayani lasihra. Dahing hamanga amuin, ingat niya mamisarahan, biya sa pantun amuin, kyugdan kaw sin sihir. Bihan. Sababin sihir, amuin, bukon lang ta, kataan si manusia doon makaingat. So, kabtangan, bang kabtangan marayaw, biya kaw mauno. Makawa kaw sin kabtangan niya. Biha. Naunin pagyanon lang niya bayan. In bayan tong kajinis. Kabtangan, iban hisulat, iban isara, tu. So, doon hay ni makawa mo inilmo, dahil hatu inilumabay. Biha. Na, inyan katan, lumamod daron ni isara bang hisulat. Ingkaptangan. Misan siyari mapahigwayta niya bang unin siulat niya, pagbasa mo, mangkaw maingat mamasya, mabasa mo na. Bihan. Naamo iniin, langta, ini, tiyag na antasin ini, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, upat kaptangan day ni. So makawaon pa, bisarahon ta, makawin waktu ta miabot na. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. Narang mayroon mga magkagawa lang ta dihil pangadyan, insyaAllah ta'ala, continue ta ini, sampay matanggos ta. In kuan malayo pa to in apason na to, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Damikyan, ang mga kamu imaalok kamo waktu ini, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, na hitoy na to in pagpangadyi, sampay matalos na to in ini diin na inhiril kato sinallahu ta'ala waktu amuin maka pagpangadyi kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Yari na kita timagna may tahang katyag na antariha suratul Rahman sa wabiyariha ini biyayta in pagpapanjariha manusia kato yang pakita piya panjari sinallahu subhanahu wa ta'ala na in kita mag-ingat sinkatan ipapaingat kato sinallahu subhanahu wa ta'ala labay ring hapamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sabab bang bukon labay rin kaniya, naon waktu makarakan kita pa bukon amo. Makapuklas kita rin nga amuin, iaangot ta lasayban ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ito na tumubtob na waktu ni insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Kulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.